Урыстәылатәи аҵара аминистрра имҩаԥыргеит жәларбжьаратәи аҵара аминистрцәа рфорум. Убри аҩыза ԥышәа ҿыц ҳаргьы иҳауеит. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа убра иалахәын, 30 ҳәынҭқарра раҟара, иаҳҳәап, ҿырԥшыгас иаазгоит Афганистан, Узбекистан, Конго, Камерун, Босниа Герцеговина, Бразилиа, Сириа, Никарагуа, Венесуела. Еиуеиԥшым министрцәа убра иалахәын. Уи азы ҳара иҳаман убри аҩыза алшара, дара рыҿцәажәара, рабадырра. Уи адагьы Ладатәи Уаԥстәыла, уагьы ҳаибадырит, аминистр ҿыц Аслан Лолаев аԥхьара исҭеит Аԥсныҟа даарц, иаргьы аԥхьара сиҭеит. Урыстәылатәи аҵара аминистрра анапхгара срыҿцәажәеит, ҳазыԥшуп иаарласны ахәбатәи апартиа ашәҟәқәа раагара ҳазыхиоуп. 10-тәи классқәа рзы арҵага шәҟәы, насгьы убра азҵаара ҽазнык ҳалацәажәеит, иара ахаҭа ҳара ҳмилаҭ ианалоу астандартқәа, нас акультура иазааигәоу азҵаарақәа убра агәылагалара, иаҳҳәап, уажәы аҭоурых уҳәа, географиа, аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа, алитература, убрагьы убарҭ азҵаарақәа ҳара ҳметодистцәа рыцхыраарала дара иақәшаҳаҭуп убарҭ арҵага шәҟәқәа рҿыцра, аиҭаҭыжьра Аԥсны асистема ианаало ҳәа. Уигьы азҵаара, иаҳҳәап, Узбекистан, Таџьикистан министрра иацәырыргеит. Убрагьы ҳалацәажәеит. Насгьы даараӡа ҭабуп ҳәа расҳәоит убри аҩыза аҩаӡара ҳаракны ахьымҩаԥыргаз Ҭаҭарстан анапхгареи Урыстәылатәи аҵара министрреи русеицура иалҵшәахеит убри аҩыза форум бзиа. Уи адагьы исҳәар сылшоит, адгыла шҳауз, арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы ацентр аԥҵара. Ижәдыруеит, анкьа иҟан аҵара аминистр иаҵанакуа убри аҩыза аинститут. Ҳаргьы еиҭа ҳарҿыцыр ҳҭахуп абри аҩыза аус. Ҳаҿуп, аха есышықәса иааԥмырҟьаӡакәа абас абри аҩыза аус алагар ҳҭахуп. Кравцов Сергеи дақәшаҳаҭхеит, адгылара ҳаиҭоит. Насгьы ижәдыруеит, Армавиртәи апедагогикатә университети ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Уа иҳарбеит абарҭ ахырхарҭақәа, арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы асеминарқәа, амастер-классқәа рымҩаԥгараҿы цхыраара ду ҳарҭоит. Аԥсуеи аурыс бызшәеи арҵаҩцәа рзы ацхыраара аҟаҵара. Убас убри аҩыза алҵшәақәа ҳауит. Насгьы иҵегьы даараӡа ихадоуп ахәыҷқәа рыԥсшьаразы, ҳрацәажәеит Артек, Орлёнок, Смена уҳәа ацентрқәа анапхгара. Ҳадыргалеит аиқәшаҳаҭрақәа, уигьы ҳрыхәаԥшуеит, иаҵаҳҩыр ҳалшоит. Убас иааркьаҿны исҳәар сылшоит, даараӡа аҩаӡара ҳаракын, убри аҩыза афорум раԥхьаӡа акәны Аԥсны алахәуп, ҭабуп ҳәа расҳәоит еиҿызкааз зегьы, џьабаа дуӡӡоуп, рысасдкылашьа даараӡа иҳаракын. Уи азы сгәыӷуеит, алҵшәа бзиахоит. Анаҩсгьы ҳаимадара ҳарӡӡом, сара иабжьазгеит убра аминистрцәа рҿаԥхьа онлайн-платформа аԥҵара. Уа идҳарбалоит иалахәу зегьы ҳара ҳалҵшәақәа, ҳаихьӡарақәа, ҳабжьгарақәа ҿыц, насгьы, иаҳҳәап, уажәы ҳаиҿцәажәар ҳҭахызар, онлайн технологиақәа рыла азин ҳамазаауеит. Ижәдыруеит, уи адагьы ари ашықәс иалагӡаны зныкымкәа ҳаиқәшәахьеит Никарагуа аминистрреи ҳара ҳминистрреи аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгоит. Уагьы далахәын Никарагуа аҵара аминистр анапхгара, Венесуела анапхгара. Ҭаҭарсҭан аҵара аминистр Ильсур Гараи-иԥа. Имҩаԥаҳгеит аиҿцәажәара, ҳаибадырит, даараӡа, ишԥасҳәари, игәаԥхеит иаргьы ҳазнеишьақәа. дара рԥышәа макьана уиаҟара иҭаҳамҵааӡац, аха иаҳҭахуп рышколқәа рыҭаара, рцентрқәа, иаргьы аԥхьара ҳаиҭеит хазы афорум ашьҭахь уахь ҳцарц. Иаргьы аԥхьара исҭеит, дақәшаҳаҭхеит, ирҵаҩцәа ааигоит жәларбжьаратәи аԥхынтәи ашкол ахь ашықәс арҵаҩы. Сынтәа Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥаҳгарц ҳҭахуп. Убрагьы Татарстан иреиӷьӡоу арҵаҩцәа ҳзаарц ауеит. Убас ҳаиҿцәажәеит, ҳаибадырит, сиазҵааит, мультфильмқәа рымоума абызшәа арҿиаразы ирымоу арҵага шәҟәқәа, абас абри азҵаарақәа анысҭи, иаразнак исзааигеит еиуеиԥшым арҵага шәҟәқәа. Ҳахәаԥшит ишеиҿкаау, уи адагьы аԥхьара ҳаиҭеит дара рыстудиахь, Татармультфильм захьӡу убрахь ҳамҩахыҵит, ҳаибадырит, даргьы иаразнак убас еигәырӷьеит, хәыда-ԥсада алшара ахьхарҭогьы ыҟоуп, иаҳҳәап, уажәы дара ирымоуп азнеишьа. Ахәыҷқәа рааӡара, амҩа аԥҟарақәа рҵара, иаҳҳәап, ахымҩаԥгашьа, уи азы дара ԥышәа бзиа рымоуп, иаҳдырбеит иара ахаҭа амультфильмқәа шеиҿкаау, уи адагьы иара ахаҭа ирымоу алакәқәа ҵакыс иҟаҵаны амультфильмқәа ԥырҵоит, ҳаргьы иҳамоу дҳарбоит, иҳацхраауеит, убри азы аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵар ҳҭахуп. Сергеи Кравцов, Урыстәылатәи аҵара аминистр, исыдигалеит абри аҩыза афорумқәа, мамзар аусмҩаԥгатәқәа Аҟәа ма Шәача амҩаԥгара, саргьы мап ацәсымкӡеит, уаанӡагьы иасҳәахьан, иаҳҳәап, уажәы Шәача ҳҟалозар, акультуратә программа ара имҩаԥаҳгарц аминистрцәа рзы, иаргьы мап ацәимкӡеит, иҭаххеит, адгылара бзиа ҳаиҭоит. Уи азы иалшахоит ҳара ҳамчқәа еидаҳкылар, иара ахаҭа инфраструктура бзиа иаҭахуп, уажәы Татарстан ирымоу, ҳара иҳамоу аиуӡарақәа еиԥшӡам. Уи азы иаҳа имаҷны иҳалшоит.